teman-teman. Balik lagi sama Nandito. Kota kamu. Subscribe channel ini. Halo teman-teman, kembali lagi bersama Nandito Utagalung. Oke, misinya parkour di Gurun Bimote. Kita serahkan kepada yang ahli teman-teman. Ahli untuk jatuh. Misi ini mah kata Nandito. Orang-orang mah akunnya pada punya akun sultan. Ini akunnya jelek semua. Apanya jelek? Inilah akunnya. What the Orang yang penting bukan akunnya deh, jago yang main. Itu main. Teman aku doang yang noob di sini. Kalau noob nggak bakal bisa beres lah ini. Tuh lihat. 20 detik kah ini? 30 detik. Ini udah di sini cepet lah ini. Cuma berapa detik? Bukan kaleng-kaleng ini mah. Ya, kebentuk. Ya, lagi. Wih, Ya. mati. Apaan ini? Apa-apaan? Nancep itu namanya. Dim. Gak usah checkpoint lah. Nanti aja checkpoint. Kesini ah. Malah ulang dari awal. Kok bisa ulang dari awal? Oh iya. Lumayan ambil nyawa. Kan pintar kan aku. Kali itu kita jangan checkpoint dulu nanti. Nah, kalau dia jatuh kan nanti nambah ituannya. Pintar kan aku, jadi nggak usah bolak-balik. Nah. Nah di sini juga ada nyawa kan. Dan biarin aja, nanti aja bercadangan. Ya. Ulang lagi kah? Gas. Kenapa takut? Apa aku? Ada iklan. Ih. Tarik napas dia saudara. Per 20 detik no? Ambil nyawa dulu aja. Iya deh. Iyalah. Gak mau. Jangan tergesa-gesa. Yang penting pelan tapi selamat deh. Tapi kalau ini explore itu nggak boleh apa? Aduh. Rekor kah? Masih 50 detik loh. Udah 1 menit, cepet banget. Iya. Nah, kita lihat-lihat dulu ya. Nggak apa-apa, yang penting selamat aja main mah. Iya emang. Ya elah kecil. Ya. Jangan lihat tuh. Darah aku tinggal 1 soalnya. Set. Aps. Lewat kan? Gak tahu. Iya elah, malah mencing. Jangan naik situ, nggak bisa. Mau turun deh. Nggak bisa, Buang aja lah. Aku mau buang. Nggak bisa itu. Cil, please lah ya, Cil. Susah banget.
Set, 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 set. Aha. Kita di sini aja, terus set, set. Ya. Di sini susah banget sampai udah 2 menit. Ini mah mana bisa mencari rekor. Kayaknya aku punya ide. Kita di sini set set. Ya. Gini kali ya. Set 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 set. Kayaknya aku punya ide. Tengah-tengah sini set set set. Aduh. Mancing. Kayaknya aku punya ide. Tunggu sekali. Ih. Ya elah, udah pusing guys. Set. Maaf. Nah. Akhirnya, I believe I can fly. Dah, aman, kita naik kapal dulu lah. Kita cari. Udah, nggak usah naik kapal lah. Naik kapal lah. Nggak usah naik kapal, ntar Naik kapal lah. susah itunya. Kalau mau main di sini aja dulu nih. Apaan? Ini ada ini nggak? Nggak ada ya? Apaan? Sabar. Kayaknya aku punya ide. Tunggu dulu. Kan di sini ada itu deh, yang kuning kan? Ada. Kalau naik kapal ntar susah. Gak ada, Pak. Nah, Kok nggak ada? emang gak ada. Kan ini misi. Cuma biasanya pakai kapal. Coba kita naik kapal, tapi jangan turun dari situ. Maksudnya? Ntar nih papa kasih tahu nih. Kalau turun kadang-kadang rese dia. Emang gini doang. Enggak. Gak ngeliat. Gak bisa digeser itu, Pak. Manual. Hah? Gak bisa digeser. Udah masuk aja. Lebay Pak nih. Mundur aja kita mundur. Ngapain mundur? Mundur. Ngebak ini. Coba lepas. Keluar. Sabar. Aku punya bak nih. Aku punya bak sendiri nih, guys. Set. Kalau di sini kayaknya enggak deh, coba. Emang kurang asap banget emang yang bikin game. Set. Aduh. Kayaknya aku yang di pojok pasti nggak bisa biasanya. Tapi kok sekarang bisa. Nih bak nih. Bak masuk. Bisa begini deh. Coba loncat. Ya. Coba. Tunggu dulu. Aku di mana? Dengan siapa? Dengan berbuat apa? So tahu kamu. Udah lah. Kita selesaikan misi dulu, teman-teman. Aku di mana? Apa sih, Pak? Coba nanya. Kamu di Gurun Bimotep. Oke, saya sudah sampai di sini. Kalau di sini papa bisa nih, Dek. Tes. Lah. Hei. Oh. Aduh, kacau. Ayo, jangan lama-lama. Ayo. Oke, kita sudah kembali ke markas, teman-teman. Tadi mau bak enggak sih? Enggak lah. Bak. Oke lah, teman-teman. Sampai di sini dulu. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Jangan lupa Like dan subscribe channel ini. Oke, terima kasih teman-teman. Bye-bye. Bye-bye.